Daim no yog yuav ua lub kaus mom dawb dawb na yom, ces txoj xov no nws nplua nplua xwb ces yuav tau ua pob li no xwb thiaj li tau lub pob no yom, thiaj khov na yom. Ces ntawm no yog pib, pib ces nej saib nws txawv txawv li no yom, ces nws ua zoo ib yam li yus tawm laug tab sis mas nws yog tawm nce toj na yom, tsis yog tawm tav toj na yom, ces ua xov tav ces nej tsis ua no ob txog li no na yom, ob txog li no kom thiaj tau koob paj ntaub zoo nkauj na. Ces nram qab no ces yeej ua li no, ua zoo li yam li ua paj ntaub tawm laug xwb. Rau qhov tias cov no yog paj ntaub cog ci tab sis yog yuav tawm ib yam cov niag xov daj daj i no ces nws txoj xov tsis zoo li ntawd na yom, ces tawm tawm tsis zoo nkauj ces yuav tau tawm tus qauv zoo li no na, ces thiaj li tawm tau zoo nkauj thiab thiaj li pom cov xov ci ci zoo nkauj tuab tuab na yom. Ces nej sim saib li no xyaum ua seb nej ua puas tau na. Ces qhov saum no ces thaum koj los txog no ces koj ntsuas ntawm no tuaj mus txog pem ncaj ncaj yog tes txog no ces yus npaj lem ces thaum koj yuav lem ces koj hno sab pem no tag ces los txog sab ntawm no ces koj tsis hno pem koj hno los sab ntawm no li no na yom. Li no nqis los ces yog koj ua nqis los na. Ces qhov saum no ces txog qhov no ces rov qab ua ib yam li qub mus. Hno ob txog nco ntsoov tias hno ob txog ob txog li no yom thiaj li tau koob zoo nkauj. Rau qhov cov uas kev ua tej chav tej chav li no na yom ces nws tab tom txaus nkaus li plaub lub ci nyob rau hauv na yom. Ces yog koj ua loj tshaj no thiab me tshaj no no ces nws ho tsis tshua zoo nkauj na yom. Ces yog ua lub kem cov luaj li no ces tab tom zoo ua plaub lub ci rau hauv ces tab tom zoo nkauj. Nws tsis khoob thiab nws ho tsis ntos dhau na yom. Ces lub no mas nws tawm nyuaj tsawv li no rau qhov tias cov xov no mas koj yuav tau ua tib zoo yoog thiab na yom. Yog koj tsis yoog ces koj rub nws nruj nruj ces nws tsis tshua zoo nkauj na yom. Ces thaum ua tiav ces nws yuav ua tej hoob li no. Ces thaum no ces yog los ua qhov niag nram no yom. Qhov nram no ces ua li no na, qhov no yog qhov ua kom ntos ntos nram. Yog tias koj ua cov ib no ces yog qhov xis ntsuab xis liab na yom. Tab sis ntawm no ces lub kaus mom dawb dawb ces kuv ua tib xis xwb ces ua zoo ib yam li no tag nrho xwb. Ces nej saib maj mam hno li no mus rau kev nruab nrab ua ncaj ncaj txoj kab no na yom. Ces thaum koj yuav los ua txoj tshiab no ces koob tshiab ces koj hno qhov no rau tom txoj tom ntej me me li no xwb yom. Ces ntawm qhov nruab nrab no ces hno ob txoj xov li no. Ces nej saib qhov video no ces nej mam maj mam ke saib ke ua yom, qhov twg yuav tsis nkag siab los ho sib nug tau na. Lub kaus mom no ces cov no mas nyuam qhuav ua thawj thawj zaug zaum no thiab xwb os, tab sis zoo li nyuaj tab sis xyov xyov mus mas nws zoo zoo ua kawg thiab yom. Zoo yam li yus hno rua koob ntev ntev ces nws zoo zoo ua na. Tsuas yog tias yus yuav tau yoog txoj xov me ntsis kom nws txhob nruj nruj thiab nws txhob tu xwb na yom. Ces nws zoo li no xwb, nej sim coj mus ua seb ho zoo li cas.